Bwswk balok kha? 1 bosor. 1 bosor. Plate kwrwi da logi? Kwrwi kom twi, twi si phaio. Waisa phai kona? Hasam da tong? Kwrwi ko, hasam kwrwi yango. Nok le ma mankha sorkaro? Mankha. Battara man? Maya kho. Maya kho? Hingkai bagan rok ma mankha? Bagan maya kho. Koi maya kho? Rubber maya kho? Rubber la mankha. Rubber mankha bo hinsa bo bagan maya bo sabo. Current da chwng? Chwngo. Chwngo? Ration card bwtwi? BPL. BPL. Mairung magana ma mankha thangnai mas rogo omo swkang rogo? Mankha. Mankha. Hingkai nok current chwng? Chwngo. Current, nok, ration card BPL wngkha, rubber mankha. Kwthwng mankha? Maya. Maya. Acha, hingkai tabuk norokni main somosya khe twi. Twi. Sorkar to norokno twi rikha. Pump kotorma tongo nong oro. Hingkai emni sorkari facility le tam tam malai oro? Sorkar facility ba sorkar ba ri tongo. Nok riwo. To robot bagan jaga jaga ri tongo. Sorkar no hamya ya. Sorkar joto sorkar kaham. Phiya ba o samung tangnai rok hamya ta na? Samung tangnai rok hamya. Latrine ma khna? Latrine ma khai ko. Hingkai nok le? Nok mankha. Bagan tor ma mankha? Bagan iko agi koi mamani. Acha, koi kaham kaham se nukha. Current ma mankha? Current mankha. Lama le bwtwi lama? Lama iko ita. It soling. Eno motamuti chao na? Motamuti chao. Aswk mano soli tongo. Acha, aswk to norok santi no. Tabuk norok ni Aro me nungma khai. Mo. Mo kustam mo, mo. Mo kam da mo. Kustam mo. Oro. Buni khai tongo wansa bari rogo, jekunu jaga nugo plate takjak. Phila sukjak. Tep tongo. Kustam kwrwi mo hingoro. Riya. ADC area hinda, bolong tongnai hinda, suno bo riya ka saimiya. Sudu pipe simi berai kwlang kha na? Pipe simi berai kwlang kha paikha. Acha, lama o je pipe phomani, main pipe, abo khe luhani da na tamo? Robot chikon sasa jaba. Abo jaga jaga phari jaro sei. Mane norom ta na? Norom. Battara mankha? Maya khubo. Nwng le? Ang khe to mankha. Mankha. Bwswk ma? Mungkho se bele, 2000 se bele. 2000? 2000 khe kisa jak? Abo ta heni, mankhe no. Acha, khna gadi, CPM amalo bwswk man? Agi ba 1000 rok se bele. 600 ni simi thamni 1000. 1000 rok ta. Abo to kaitham bodol srapjagwi, waisa baino 2000 rikha. Ta khe 2000. O bata mamo twi le nwng khusi da? Ta cha haja je boi ri mani. Khna gadi, khna gadi, bata mamo twi le khusi da? Khusi khaino ang boi ri khe na. Nok mamo twi khusi da? Khusi. Current mamo twi khusi da? Aram khai ri tonni di khe aram nungkha. Acha. Tabuk kok khai nangkukmani. Twi kwrwi to kunu jib jati banchiya. Ba boro twi bai si banchinani. Twi ma da man? Twi manyo hi men simi twi si kwrwi ya. Twi kwrwi. Twi kwrwi mas maya. Nongni oro to sorkar pump korma na mo yang twi khaiwi mwtwi khai riwi waisa boni yango mwtwi khai hai khe dawi iko ang dai si maliya. Er pore oro bo mwtwi khai waisa o mwtwi se mwtwi khai ko. Yang phai khe teisa gana o. Norokno utwi khe mothor jang tep kalang ya da. Kalang phaya. Kalang phaya. Twi kwrwi twi si maya chwng iko. Kebo chwng twi narwkya oi mang se o tere tiri ni bagwi twi khati mang ko mane kebo narwkya joto dige twi muthup lai kebo twi narwkya khai mang oro kam ni bagwi chwng twi hachal twi kosto ni bagwi narwkna bagwi no kebo narwkya oisa chwng boron bagwi mwswk khe ma khati kha twi. Twi mo twi no khati mang khati mang se pura iko 2 sapta 3 sapta haini swkang twi khati mang se ta phono se tabuk se dora bukcha mang se ko chini khati si maya ko chwng narwk si maya. Khapangni khasuk, khapangni khasuk rangchakni takhuk tei bukhuk song. ADC o twi phaimai khe mohai iko. Ari thak saka, turo. Iko duk, tak phani duk. Ei, phadi, phadi, phadi. Ei je, iko, iko phaikha. Iko, iko, odi khe thak thango. Khapangni khasuk rangchakni takhuk tei bukhuk song. Haste hapang sabki sath, sabki bikas, sabki biswas. Kok rijak. Tai ba bisa bwkhak Tipraland, Greater Tipraland srap laijak. Kaitham engine bai srabwi hapang. Belai mojbut electric yakheba pherang bai cholinai, yakheba pherang bai malnai, malkhung kolok railway hai belai shoktisali hai se. Haste gwnangwino o comment chwng nugo, sabki sath sabki bikas khlaimani mangpili hapang hasteo Bharat haktorni kwbangma rang naharmani bikas ni mungwi, Jal Jeevan Mission ni mungwi kwbangma tong kosong lukurokni samung thinango yasku sungwi bachai manani o samungrokni bagwi o Bidhan Sabha Adhibeshon rogo bill pass khlaiwi rang tulaimarok boro boro swbaijak lukurok kha tongthokjak da, kha beljak da, kha baijak da? Chwng haino hai 29 Krishnapur Bidhan Sabha bai khopjak Chakmakwtwi hapchai phaimani Montang Thangbai lama kwcharni kaisa Sal Bagan kami. Obo Holodia ADC village buini sai durgom area obo. Hapang yakheba sorkari record o jotoni sai kwrwi gorib tong kosong tongnai rok hwnkhe o Holodia ADC village. Oroni lukurok bwswk kha tongthokjak o triple engine ni sorkarno chwng tam tamo mankha, tam tamo facilities rijakha, chwng tini khurchalainai, rwksalainai, nailainai, manjui tongdi, khoroknwi oro o achuk hamlai mankha borokni yasimani phan bai Chongmari o. Borom gwnang Rangchak Tripura hani mung gwnang sajla Bikash Debbarma bai borom gwnang Rangchak Tripura hani mung gwnang Komol Koloi, TTAADC haphangni EM bai hasteni cabinet minister. Chwng kisa hablaiano gola rok le berajak tongo. Bachagadi kisa. Bachadi, yang phadi. Yang phadi oro ang norokno tamo khai tong mono glak bla. Tam bumung? Bojonti Debbarma. Bojonti Debbarma. Nini chwlaini bumung khai? Rajesh Debbarma. Mo parani bumung tamo? Salbagan. Tam tam mankha sorkar o taklai? E kusta maya khuta kwlai ang agi bo maya o kuwai simi si manwi ri rwo habo. Kuwai mankha? Aswkno. Khwtwng ma mankha? O, khwtwng mankha. Maya hin sabla mungsa phano? Pok tongo ta khwtwng simi. O nok nwng nini rang bai ta? Nok bo mankha. Nok bo mankha? Ration card bo hai? APL se. APL? O, kakmani ba balokha? Balokha. Balokha. Hwnkha khai twi le ma mankha? Twi abono iko male mankha maya hima yapsi phasi phaiya twi. Twi phaiya? Phaiya twi. Sapalai riri phaimano twi phasi phaiya. Pai chikonni bagwi twi yang sok paiya, kas kaya. Boro twi khok norok? Chwng twi khok nang man twi khe baidi si khogwi ma nango. Sorkar twi homani borok khok? Iko nokhola o no khogo, iko nai nai di. Phaila nailai gana kisa. Khapangni khachuk rangchakni takhuk tei bukhuk song. Norok nukkhona. Yang teisa phadi. Mo acha khwnagra ri, kisa aste khe tongra ri do. Mo bo tamo? Norok wansugwi porikolpona khaimani ya. Obo hwnkhe supply ni pipe. Nogo nogo point, ghore ghore point, sabki saath sabki bikas. Chini rangchak ha bubagra bai twidulwi hapang. Chini borom gwnang IPFT ni supremo mwtai chalanjak Sir NC Debbarmani party IPFT bai twiduljak hapangni hapango lukurok nwngjaknai twini sep mamani pipe ei je obosta, ei je obosta. Uyango thani kisa. Na, yang se phadi, yang se phadi, yang se phadi. Yang se phadi. Obo ang wansukmani obo tamo, mane mo yang twi khaiwi mwtwi khai riwi, waisa boni yango mwtwi khai hai khe dawi, iko ang dai si maliya. Er pore oro bo mwtwi khai waisa o mwtwi se, mwtwi khai ko. Yang phai khe teisa gana o. Norokno utwi khe mothor jang khe tep kalang ya da? Kalang phaiya. Kalang phaiya? Kustam kalang phaiya, iko omtwi kaimani bo. Olo kairi phainai hin sawi se iko 2-3 bosor wng tongkha kairi phaiya. Sabo kam khairi bo? Debendra. Debendra. Debendra to mistri se wngna, contractor saimaya na sabo? Saimaya ang contractor sabo. At least norok, norokni kami bo. Acha moto, mo tamo sa mo, mo bai da borok fix khe kwlang? Om bai no omtwi khe kwlang thango. Sudu kongsa simi kai kwlang mo kongsa simi no mo, omo warok bol no ang si kairi riwo, mo gerok thango hinwi ang omtwi khe kairi riwo. Norok kom se kom norokni o kami o neta peta rok hinwi rok saya phano ano phano tang saya ba ang to tisa kamo phunuk kamo sorkar no. A sar nani himan no borok swnam ri phainai hin hin sa rw hwnkhe ba swnam ri phaiya no hinwi eko mwswk din lokha ta. Bwswk para, o para bo khorok bwswk, nukhung khe bwswk tong? 20 poribar. 20 poribar. Joto jaga da mo hai? Mo joto jaga mo hai kwswk kwrwi kho, o yang dai, o yang digi rok mo hai kusam kwrwi kho, jat pa simi se. Tabuk koktwma thumnai Ajit Debbarma kubui kok sakai hinlaio nai. Allegation thepaonai ano. Bo khaino belai kok sao. Bahai khe sayai tongnai. Obo khe contractor ni babuni pocket ni rang ya. Ani Ajit Deb, ang baithang Ajit Debbarma ni ani babuni pocket ni rang ya. Othocho sorkari ni rang ya. Ekta khai boroni mala mathiya, mongol sutro, rignai risa, rangchak richak malkhung gari, tar wa paimani 18 taka sotkora o tax, o rangni puisa bai tax hisabe thangwi sorkarni yaphao joma wngo, sorkar taisa o rang baino lukurokno sep rio. Obo norok nugwi man tongkhana, khapangni takhuk tei bukhuk song. Obo mwtwi khe waisa baino general nukmani hinkhai digital jamani no kaisa tabuk nini mwtwi khaiwi ter norok nukbai khana kaham kaham. Obo khai ADC bolong. Oro o sabo tong Adibasi Jonojati Upojati ST cell dal bidal mal mata bai suchajaknai rok. Jora kaisa o rangchak risa bai tongnai rok oborok. Borokni kwpal birman saboni swlaimung chama bai tini obo hai nomona wngkha. Nok nasi naigidi mo, nasi naigidi hai sikok. Obo de digital jamanani water supply point. Triple engine twidulwi tongnai, yakheba triple engine hapang bai halok kwrwngjak. Kami amchaio masa musu jotoya. Ang se neta hwnwi khakla bui ang hai basin chosma kuphuk kosom thupjak rok da. Monogwi ba, o contractor ba kam khai manliya, sai manliya. Phiya ba kwbangmano allegation phaio monok laimani, chalaimani. Oro chacha khe chachaya, chachaya hwnkhai oro khoroksa ya khoroksa chakha. Haiya khe mwtwi wngya. Naito contractor chakha, naito masa mangni petwa rok chakha hai sikok. O mwtwi rinai, ahai rinai, ei ano vote ridi, ano se ridi, ang se banchi rinai, ang se tubunai, ang se charinai, ang se yoksama rinai, ei paithago hwnkhai twi thopsa khani miya rok. Naito aborok chakha, naito oro bo contractor chakha. Chayawi obo hai wngya. Kaisa kaisa chakha, abo confirm. Hai sikok. Obo belai interesting kha bo, khapangni khasuk no nugwi mankha, belai mwnwi kothok. Iko. Obo khai, ei triple engine rwmani hapang twini pipe. Ang bo mai kubun chao. Ang bo puila mukchak, puila Tiprasa yagulo se media. Norok nugwi man tong khna. Ei je obosta, ani babu bura ang phuru latha sungwi him tong phuru kwlaima hai tong hamo iko. Iko kwlai hai iko. Nadi. Mo wa bai sungjak. Obo ang da swbai, agi da kwbai. Ma agi se kwbai. Agi da kwbai. Agi kwbai. Kau kwbai no no ang amtwi khe wa kai sungchai ri rikha ta. Borok kai ma se kwrwi hinkhe bo tang khaile kaham wngna ba. Mo para mung tamo khe ba? Salbagan. Chakmaghat ni simi Montang hapjai phaimani Salbagan. Salbrum no bukcha dek iko. O Chuitor maso satung hoki twi. Sorkar ya khe ba hapang sao twi kaham nwngdi, sal kolok banchi di, bisi kolok banchi di, twi ni bwkhak twi no hamya bemar bo manjago. Phiya ba twi si kwrwi sorkar hamya ya. Oro o sabki sath sabki bikas ni disa o je samung khai tongmani, sompurno borokno kebengma kwlaio obo. Sompurno borokno kebengma kwlaio. O budget chini minister MLA rok Bharat haktorni hapangni thani sani tulaijao. Sorkari agency hinwi tender o samung mannai rok o sorkar no no swbainani pre-plan no saimanya ang. Abo to saya ang. Phiya ba sinai nungnai rok uansuk laijano. Bahai khe twisomoi sil, bwdai khe twisomoi sil. Obo twisomoi silmani kok. Kwrwi kha o kami o. Obo de kaisa masa phunuknai ang. Obo hai khe do thepalang. Chwng tai kwrwngsa thaio thanglai mano tai khorsa nogo. Khapangni khachuk song tai khungsa nukhungo sok phaikha. Chwng aroni hai nailai mano norokno khub interest tini o mangpili. Uanamasingcha mwnwi kothok bo hai sikok. Mwnwi kothok khe oro thang sogwi o je general amchai bai ADC amchai hinkhai belai phelai thango. Aro mwnwi kothok. Tamo bumung? Chikon Mala Debbarma. Bwsai bumung lai? Ranjan Debbarma. Mo para mung tamo? Salbagan. Salbagan. Sorkar o nok da mankha? Mankha. Mankha. Kha da kwchang kha nok manwi? Nok mankha to kha to kwchango. Oh. Ration card bo bo hai? APL. APL da BPL? BPL. BPL. Acha. Hingke tabuk norokni oro o To kwbangma chwng manwi khwnwi bagma nugo, rema nugo. Rubber rok le ma mankha na? Rubber maya. Maya. Khwtwng rok ma mansa ri takna bagwi? Khwtwng mankha. Khwtwng mankha. Tam tam mankha sorkar o? Rubber maya, khwtwng mankha, iko nok khungsa mankha, aswkno ta tai tamo. Current le? Current mankha. Current mankha na? Current chwng na ble? Chwngo. Nangkukmani twi. Twi nang. Mana mankha? Twi bo iko mano hinwi rohor hinwi rohor mani no iko twi phaiya mangse. Twi mo phai hinwi tang khainsa phas phaiya. Acha, yang se kwlai twi phaiya. Twi jokhon manphuru, mistri rok phaiwi norokno plate rok swnamwi kwlangya da? Kwlangya, kwlangya, plate pulut kwlangya, kustam kwlangya, suddu iko mo mwtwi khai simi se kwlang thango, mo mwtwi khai simi se kwlang thango. Buini aro chwng nugo, plate kaijak, o point thepajak, 5 point bo rijak, chwng nugo, oro kustam kwrwi ko. Mo mwtwi khai se kwlang thango. Khapangni khachuksong. Obo thasingni kokthaini bojorok phaio. Lukurokni tax ni rang se obo. O hapang tabukni sorkar maya gwnang. Khoroknwi Komol Koloi bai oroni borok mano Bikas Debbarma. Borokni sorkaro borokni twidulmung bai chaitokmung bai. Tini orobo borok twini sep sompuno lukurokno yaphai rimani phiyaba EM bai minister to nokhla nokhla phai plate kai phaiglak bla na. Aboni kaisa rules tongo, guidelines tongo. Sorkari agency rokno sorkari babe yapharo tender khlai khaiwi. Orono khursathai wng thango khapangni khachuksong. Khoroksa khoroksani bohogo hojom wngla wngkha, plate ni rang, oro tap ni rang, holong ni rang, cement ni rang, hasing ni rang, tai point ni je supply o kaisa GI pipe 3 hat rokhai rio oro. O rang protekti nogo wngya phano 1000 khe romdi. 100 ni hwnkhe bwswk phaikha, 200 ni hwnkhe bwswk phaikha. Eyatwi khai gotala. Hwnkhe norok boro twi ma nwngsa tabuk? Chwng yang twi thai bai di khogwi ma nwngo. Twi thai bai? Bwswk sal? Salo jokhon khe hakchal, hacham bo kolok, harwak, kuwak jaki natwi khe rekeri khogwi ma nwngo ayang ni ma. Please. Twi kwrwi le chwng bo bansi mayo. Hwnkhe jeswk hakchal phan le thaisa thaini phan khogwi nwng dorop le ma nwnglaio, obo hai khe ma nwnglaio twi thai bai ni khok khogwi. Dibor jorani belai satung tungjak khapangni khachuksong, Choitor mas no tabuk. O Choitor maso mokol chikam khai phiyok maya norok puitu chaglak mokol muktwi yoro ani. Bahai khe himale ani kisa mokol bo hamthaiya. Aswk khe satung tongo tabuk. Hwnkhe twi kwrwi. Ang Tiprasarok to jotono kok sana rwngya sai mano. Haini bagwi no chwng gari ni saka o borokni bwkhak twi no koi jawano. O triple engine ni kaisa kaisa bodol ni, bo bodol ni supremo khoroktham, IPFT ni, BJP ni, Tipra Motha ni. Norok ni chaitokmung bai nok mankha borok, current mankha, nini kebo kebo bagan mankha, kebo kebo nini khwtwng mankha. O je manma to khusi bwla na? Mankha di hwnkhe to chwng to hamjago, tam hamjaya tongsa chwngbo bui hai kheno twi rok abo khe buini aro hai kheno chwngbo tongna muchungo, buini aro supply nugo waisa baino sol sol chwng abtwi rokno nukha chini bo kha khamwi phaio. Chwng aswk satung kwpra dibor hinya manja hinya kam khai chanai borok, chwng aswk kwlai habani phai phai sanja da wng dibor da wng je thangphuru se je somoi manphuru se ma thango hwnkhe twisa chulung bere ma kuno kuno phuru khai ba andra gundra khe mago kamni phai phuru khai kuno kuno phuru khai ba bere dibor khiring khiring rok ma thango chwng atwi khlai mangse khogwi nwng ma tongo. Khwnai narwk di, o khoroktham chini Mahapurush rokno ang sana muchungo borokni bwkhaktwi. Obo Mungia kami DWS abono bai khopjak. Oro doptorni bo dus kwrwi, hapangni bo dus kwrwi. Phiyaba contractor, o contractor sabo bini mwkhang phorsonto display o mangpili bai khobwi rinai norokni bwskango tubunai khapangni khachuksong. Norok nai tongdi hai se kok. Chwng tai kaisa go thanglaiano. Chwng twrwk twrwk khai yango thanglainai tabuk. Yango phaidi mangpili se ano swlapdi. Norok nugwi man tongkha na? Obo sorkari babe yakheba hapang borokno nok ribani borok khusi wngjak, belai tongthokjak. Oro current bo chwngjak pherang. Tai baksa baksa rubber bo mankha. Ration card baksa BPL tongkho, sorry, APL tongkho, BPL rok no bangbaio. Phiya nangkukmani o twi ni twi kha khamlaijak, norok khwnai mare khwna. Obo norok yango nukho na, obo yang khe sagwi tidi. Oyo, norok nuhurwi man tongkho na, obo nainaigwi obostha iko. Norok o nugwi man tongkho na iko. Obo khai ADC bolong. Oro mal mata bai soman khe suchajaknai rok tongmani thai. Water da tong kwrwi o jaga pellet bo thepajak ya, point bo kaijak ya, kutam kwrwi komo tiki kwlang kha paikha si borok. Twi le emni salni saltham phaikha. Twi khe agi salni saltham phaikha o kwtal phuru o. Hwnkhe abo mani hwnkhe first phaili yang thangkha. Khwnai narwkdi, o maktham mohapurush rok, yakha ba khoroktham mohapurush rok. Chwng tai kaisa nokthaio thanglai mano manwi tongdi. Tamo bumung sapi? Kumari. Kumari. Oro ni. Piyale to tongkho. Kwrwi bazar thango, oro nokphang jwngma khai. Mo sorkari nok ma da? Tera tiri ni hating na ma thango. Acha, sorkari nok mankha na? Sorkari ni manjago. Acha, current da tong? Current ni. Chwng na? Acha. Hwnkhe batara mankha? Manya kho bo. Nwng le? Ang khe to mankha. Nwng mankha. Bwswk ma? Mungkho se bwle, 2000 se bwle. 2000? 2000 khe da kisajak? Abo ta heni mankhe no pai thango. CPM amalo bwswk man? Agi ba 1000 rok se bwle. 600 ni simi thamani 1000. 1000 rok ta. Tabuk to kaitham bodol swrapjagwi waisa baino 2000 rikha. Takhe 2000. Go bata mamo twi le nwng khusi da? Ta haja je bui rimani. Khwnagadi, khwnagadi, bata mamo twi le khusi da? Khusi khaino ang bui ri khaino. Nok mamo twi khusi da? Khusi. Hwnkhe current mamo twi khusi da? Aram khai ri tonni di khe aram nukha. Acha. Tabuk kok khai nangkukmani. Twi kwrwi to kunu jib jati banchiya. Boro twi bai se banchinani. Twi ma da man? Twi manyo hi men simi twi se kwrwi ya. Twi kwrwi? Twi kwrwi, ma maya. Nongni oro to sorkar pump kotorma kai rikha. Ang phaitwi nuk phaijak. Aro no twi maya da norok? Sok paiya, miya bo sapung twi kwrwi ang. Oro pump kaimani bwswk balok kha pi? Bisi balok ya khu. Bisa? Bisa kasuk ya khu na, na. Acha, jai hok, khwnagradi. Bisa kasuk ya khu na hwnkhe, tamo wngwi twi phailiya, obo agi phara phaikha khe aswk? Agi khe phaiphuru phaio, phaiya phuru phaiya. Phaiya mang se bisi. Phaiya mang bisi? Phaiya mang bisi. Bisa o norok mas talsa se twi da man khana? Man kha. Talsa se man kha? O kwrwi phurkha ba, o twisa hacham kasai ma nongkhorwi. Hwnkhe ang ahai bwrwi chwk ba yasku hamya khogwi bo maya hwnkhe. Ha milo se himaya yakang sikang. Abo nang borok bwrwi chwk khogwi nwng mansi hacham haba kaui. Khapangni khachuk rangchakni takhuk tai bukhuk song. O kami o 20 nukhung tongo. 20 nukhungni bisingo norok nugwi man tongkha, oro khe sakdi. Jotto nukhungo no obo hai khe thabai galangwi. Na plate tongo, na point tongo. O pipe bo low quality, kwbangma phatijak lamao twi phailiya. 20 nukhung tongo oro. Obo khali ko, obo bo khali ko. Sorkar, sorkar koti koti taka bacha twi phaio. Yaphar bo ri phaio agency rokno. Phiyaba o kok no kok khorsa tai phaio. O kok no kok khorsa tai phaio. Khapangni khachuk song. Bahai khe himale o adibasi tongmani thai obo. O jonojati tongmani thai obo. O bonobasi tongmani thai obo. O ST cell rok tongmani thai obo. Bumung le change wngo. Bini khuktwi kisa mwnwi ma mwkhang, oro bo mankha chwng. Nok, pherang, batta, kebo kebo rubber plantation. Khwtwng ma mankha? Khwtwng maya ang. Maya kho? Maya. Oh, mangala kha. Tai nini nogo kebo mankha? Ang amno buri se khe buri kaiya je tongna na. Nangre nini nogo tai ma mankha? Manai kwrwi. Manai kwrwi? Kwrwi. Thukliya na, taisa phuru rogo manano, jai hok. Hwnkha khai bini mwkhango kisa mwnwi mani le chwng mankha khapangni khachuk song. Kubui no kubui no phunuknai hai se. Nwng mo nok maya sani khe nini nok bwtwi tongmani? Haino je jate khe wani bera, wani nukhung khai soni nukhung rok khe ma tong ta. Bipodo kwlaio. Nono dala nok tin gwnang ri rikha, abo le kaham hamjak kha sa nwng? Tong di, kaham khe tong di khe ba khungsa pha mansa ba hamjak jata. Khwnakha khapangni khachuk song. Mane bohok mai kwrwi phano nok kaham khe muktwi thangphu. Abo kubui. Tabuk oro nangkukmani jwngjal hapang twi, o twi rikha. Rikha twi o kami o, phiyaba monogwi paikha sabo jani. O point ni rang, o plate ni rang, o pipe ni rang, o tap ni rang. Hojom wnglak, bohogo yong gele gele khai thwini yong yong. O borokni nwng banta sekjakmani, borokni bagwi phaimani rangmari, nini bohogo hapmani, nwng chamani, je chanai kebono buknaiya, nini bohogo yongnai. Yong wnglak da pi? Wngnai da oinai ba. Yongnai na? Kisa swlai di. Swlai di. Ang tongo, nangbo swlai di. Swlai di. Oinai opra ni ba. Bohogo bo yong thuna. Wngthu. Ang le musu kwlai ani bak sining bai tho. Bini bak sining khe thwikha. Boro wngya phano 70 bosor kakha. Bwkhai 427, 280 bosor tomung borok banchi khai, balingo khusrunai, arono khi koprunai, arono yong kwlainai wngla diba twi? Wngnai ta. Abono hino norgo, norgo thanai bo hai si kok. Ta khaidi aswk, limit o chadi. O satung bwswk khe tungjak tini, miya wngkhe mar khe tungkha na? Tungkha, belai se tungkha. Mokol phiyok maya, ani to emne se mokol muktwi yoru khabani khachuk song. Norok puito saglak. O jora o se nokhla o hapang triple engine twi rikha. Monok paikha koni dorok. Nok khai kaham khe no tang nakha, uyango thani khe se nok ni mangpili naharlai ano. Oro current bulb bo khachijak, kaham khlaino nok bo tongo. Oro o kurisa nukhungo jotoi khungba nukhung nok maya kho geotag wngkha, abo mannai, tai kisa kisa rubber rok tam tam rok facility manbaikha, phiya ba twi ni jwngjal kotor, chwng tini doptor o bo thanai, doptor bai kok salainai, hapang ni bokolo rohornai o koktwma, borom gwnang sir Bikash Debbarma bai borom gwnang sir Komol Koloi ni knowledge o rohornai, chwng tei kisa nukhungo kwrwng anw. Khapangni khachuk rangchakni takhuk tei bukhuk song, ADC o twi phaimai khe mohai iko, ari thak saka, thuro. Iko duk, tak phaini duk. Ei, phaidi, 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 ei je, iko, iko phaikha. Iko, iko, odek khe thak thango. Obo khai ADC o twi phaimani. Ente phaidi. Ente phaidi. Tam Tiprajwk rokno Ishwar swnam phuru rangchakni ha bai dulsini dugwi, dulsini dului muphun jugwi swnam rohoru. Tiprajwk rok bwrwi kaham. Jotono, joto bosongni sai. Yapung muya se kuyungma bwsa bangdrong khajapo haini bagwi chini bosongno buibo hamjago. Hingke chwng camera nukjak lasio. Bujikha? Tam bumung? Sonomala. Sonomala. Acha. Twi maya sal bwswk wngkha? Twi maya ba chwng eko maya mang bango ta manma ba kom se maya mang bango twi. Eko muti khe phai phuru phaio, phaiya phuru phaiya, somoi phaio, somoi phaiya mang si. Somoi phaio, somoi phaiya. Ee, phaiya mang si bango, maya mang si bisi. Phai phuru go athang kwthao maso dui bar hai rok phai rok tei phaiya mang si thango. Acha nwng to thasing kok sana rwgya hwnwi ano sa rw. Tak ba waisa baino wansa kok sadi jebla sa nwng ba. Masa wani hai rok se twi phaio chini oro o phaiya mang se chwng twi sao dongor ta yang tola dongor hacham kuchu ayang o chwng twi sani mang se khogwi mano bisi. Twi sarok nai sabo? Twi sarok nai khe subu kuma. Nini nok le ubo da? Nok da mankha sorkar o? Sorkar o, ni ko sorkar ma mano kaisa man. Current da mankha? Current mankha. Nogo borok bwrwi se bwrwi tong? Bwrwi se bura to, ai kuma simi no ta. Nima bata da mankha? Maya, bata maya ko. Aswk bwrwi se wngya ko. Nini nana khai? Iko ta thana bana nana bata mankha bo. Mankha? Mankha bo. Acha. Hingkai nono ni oro sabo thwile hino swngo? Ani mama kusuni bihikno ani mami no thwio. Buphuru tere tere? Wngkha khwna tere tere kwlai bini. Twi si kwrwi khe tamo khe? Twi kwrwi, oboni no, oboni bagwi no chwng ma sao ta twi kwrwi, twi si maya chwng iko. Kebo chwng twi narwkya, oi mang se o tere tere ni bagwi twi khati mangko, mane kebo narwkya, joto digi twi muthup lai, kebo twi narwkya khai mang oro kam ni bagwi chwng twi hachal twi kosto ni bagwi narwkna bagwi no kebo narwkya, oisa chwng boron bagwi mwswk khe ma khati kha twi. Twi mo twi no khati mang khati mang se pura iko 2 sapta 3 sapta haini swkang twi khati mang se tak phono se tobo se dora bukcha mang se ko chini khati se maya ko chwng narwk se maya. Khapang ni khachuk song, norok khwnai mare khwna, chwng joto sai mano, rang khatio, puisa khatio, huk hogo, kheto khlaio, maisilwi khatilaio, samungo thepanani. O adunik jugo twi ma khatimani koktwma oro manphaikha tini. Chwng yango thanglaiano, Oro terateri tongo, kisa terateri ni bo chwng o mangpili nai no. O yango terateri tongo tini, khna. Phiya ba twi kwrwi. Obo joto drum bukcha mangsi. Tabuk twi kwrwi khe kunu lakma kwrwi. Tam dud da, dud, khna gare, khna gare, dud phalna da? Phalya, phalya. Tangwi. Ano kisa rohor ta. Pa, ano rohorya. O mwtai khainai ne. Acha. Khapangni khachuk chong, o okra rok bai hwnkhe kisa ang chengra sana muchungo. Bai khe male borok khasrang tongna nango. Yang doi phadi. Obo terateri khna. Oro kirton gana Hindu bosong rok. Ang o Hindu no terateri khlaijago. Nok nukho na. Twi si kwrwi phiya ba para. Bahai khe khainai. Yang bo jagani bo twi ni halaijak phu. Sapung lengkha. Dibor khe tongkha ang bo. Belai satung kutung. Norok ni bwskango chwng mangpili tubukha. Oro sorkar nok mamani khungnwi mangpili tongo. Chwng oro kok swngliya bahai khe hwnle borok ni nukhungo tini belai muktwi yolaijak, langma rilaijak. Tai khaksa ni nukhungo thalaino manjui tongdi.